Iba-ibang klase nin kape an tampok sa bagong bukas na kapihang ini sa Legazpi City. Apwera sa Kubo theme, patok man ang hugot na mahihiling digdi na sinurat mismo kan tagsadiri kaini na si Jaire Datang, 21 anyos, kan Bicol University. Kan nakaaging Hulyo kan opisyal niyang buksan ang saiyang kapehan. Inapod niya ining Kape Winika. Nag-isip ako ng medyo malapit sa makata. So, si Winika po, in English, to say something. So, per cups po ng kape namin, may gusto siyang sabihin sa mga customers. Dara kan saiyang hilig sa kape asin pagiging makata, kasagsagan kan pandemya kan maisipan niyang puonan magpwesto sa Sawangan Park. Inapod niya ining dating Kape Makata. Alagad huli sa pagkakapareho kaini sa ngaran kan ibang coffee shop, naisipan niyang ribayan ining Kape Winika, na dai man nararayo sa pagigin niyang makata. Supposedly po kasi magiging thesis ko siya. Magiging thesis ko po siya sa school. And kaya, yun. Kaso, dapat eto yung gagawin ko for implementation. Kaso, ano po siya eh, parang need kasi ng school yung may innovation. So, parang na ano po, hindi siya natuloy. Kaya, yun. Must try nanggad an saiyang kape hazelnut, kape white mocha, strawberry latte, asin green apple latte na swak sana man sa budget. Eto po kasing road na to is tourism highway siya. So, parang naisip ko maraming bumabiyahe, maraming mga travelers na dumadaan. So, yun po talaga yung target market ko, yung mga nagta-travel, mga riders, mga bikers, and nung ano, pandemic din po kasi maraming tao dito, mga nagbabike and nagja-jogging. So, sila po yung pinakaunang naisip ko talagang target market. So, Sa mga mawot matanaan ang kapeng kukulgan, alagad tutukdoan, asin pupukawon ka sa katotoohan, madya asin purbaran na ang Kape Winika. Bukas sinda tuyong Lunes sundo Sabado, alas 9 ning aga hasta alas 10 ning banggi. Asin kada Domingo, alas 7 ning aga sundo alas 11 ning banggi. Hello everyone! Ayan, iniimbitahan ko po kayo na bisitahin si Kape Winika. We are located at Barangay 56, Taysan, Legazpi City, Purok 6, Malangka Tourism Highway. At para subukan ang aming mga kape. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.